ശ്രദ്ധിക്ക്. ഷൊർണൂർ വഴി പോകുന്ന ട്രെയിൻ നമ്പർ 2265 കൊച്ചുവേളി യോഗ നാഗരി ഋഷികേശ് എക്സ്പ്രസ് 12:50 എറണാകുളം ജംഗ്ഷൻ 4ാമത്തെ പ്ലാറ്റ്ഫോമിലേക്ക് എത്തിച്ചേരുമെന്ന് പ്രതീക്ഷിക്കുന്നു. यात्रियों कृपया ध्यान दीजिए, शोरनूर से होकर जाने वाली गाड़ी नंबर 22659 കൊച്ചുവേളി യോഗ നാഗരി ऋषिकेश एक्सप्रेस लगभग 12:50 पर एर्नाकुलम जंक्शन प्लेटफॉर्म नंबर 4 पर आने की संभावना है. Your attention please. Train number 22659 കൊച്ചുവേളി യോഗ നാഗരി ഋഷികേശ് express via ഷൊർണൂർ is expected to arrive on platform number 4 around 12:50. Your attention please. Train number 22659 കൊച്ചുവേളി യോഗ നാഗരി ഋഷികേശ് express via ഷൊർണൂർ coach position from engine first SLR cum disabled portion, second general compartment, third S1, fourth S2, fifth S3, sixth S4, seventh S5, eighth S6, ninth S7, 10th S8, 11th AC3 tire, 12th AC3 tire, 13th B1 AC3 tire, 14th B2 AC3 tire, 15th B3 AC3 tire, 16th B4 AC3 tire, 17th B5 AC3 tire, 18th B6 AC3 tire, 19th A1 AC2 tire, 20th A2 AC2 tire, 21st general compartment, 22nd generator car.